Ho mai ai Fiona, ko au be de uri oa, ke whai ho whinangaro be, ho Faifekau katoa. Haere mai lau maari e, o tari ai hapai o whai he Siasi, ke whakatapui a Tonga mea koeni, ke nau whai ho whinangaro, i toenga e nau moui. I hoa whao Sisu Christ ko alo, ka ko mau wha moui. Amen. Hiwai, ni mange au hiwango fu ma fito e himi. Spela tu bea ve siulaki, o tau hiwao koko ai ve siua, fa pea moiono. Sisu na ke tuku atu, mo kou na ho kau Faifekau, ke whai he potu furi pe, ai misnare lau marie. E o tua mafi, o ku mafana, ho maulau maari e. Ke mau whakatau wholofola atu, ki loto tatauna. O tangatai Palestini e kako pani. Awhini maaki, I he whalala kua ke whai, ke whakakato e whatongiani he wheitulaani. Se kei tai lahi mo e mātua Faifekau, au nau tuu ke tokoni, ke whakato e whatongiani, ke kau ia te nau tolu. Tahe ne kuini, mo e Konifelenisi kakato, au nau iheni, koe mau I ngau e whatongiani. Haere mai o mua waka. Pea toko ke mau inasi, he keresi, mo e whaifio, mo e whakalata, mo e maoni oni, o e maunga tala o tuani. Tare e mau lotu, mau kore ni a kalaisi, ko mau whamu ui. Amen.
Sabagi e fia o toa o tau Lotu o Tonga. Sabagi e whaela Senituli e Lotu. I whaanga Tongatapu aki e ne whawhola. Wai hake anga e tau Lotu. Sabagi e sea. Wai kātoa manga wai Palestini e Siasi. Sabagi skitai lahi. Mai Hawaii Faifekau. Konifelenisi ono te au. Ta bata hene kuini. A mai Konifelenisi kakato. Ta moko e whainga maari e koini. E whahoko atu. Ai whatungiani. O goko e whatungia ke whotu atu. Ke sea ka maa. Ai Konifelenisi kakato. Ai kau Faifekau. O tōtoni e he polokalama mo Konifelenisi e whai hanau whanof ki he lakanga Faifekau Hoko me Konifelenisi ona te au. O iaia o ki hene a toko o fulma wha ke whotu atu sea a mai matahangani e ui atu pe mo ngā hingoa ma wha Moimoi tari mai o ui pe ke kāta ke hake o lunga. Tai tari ai e lau atu mo wholawhola. O nau tōlueni, ko Filipe sitini sāmate, mo kai one sāmate. Ko Maloni laimani, mo Aposita Lepanoni laimani. Tō e tā Nuku'alofa paea I whangatongo kakala o Mary Wesleyan Latu hoi kakala. Tō Samuela kofe Tongatapu o Elisabeta Simoa Tongatapu. O tō pōu leo kawa tō ine au o Pāsepa silipata tō ine au. O Simone Flauhola whakahua, o Aivi Sāpere whakahua. O Toitoke Lau whawanuku, o Salote Lasini whawanuku. Ko Viliami se lupi vea ila, mo Namo e sau vea ila. Ko Timote hau he koloa lahi folau, mo malama wakauta folau. Ko Finau siutiti waka. Ko Kristina Lotkalafi Finau palaki. Ko Gustavo Fisihoi mo Maurina Fisihoi. Ko Osai Foriaki Feao mo Akusita Huahulu Feao. Ko Paia Imuri Tuakoi. O Samuela Tublodu Maka, mo siwi whanga hamana Maka. Ko Stareki Kawenga Havea, mo na ati Havea. Ko Sioeri Frekoni Vaibulu Junior, mo Dr. Meriana Lahaina Vaibulu. O Mohulamu Halahala, mo Tangimei Moana Halahala. Ko Pensimani Kafoika, o Tuyaki ke Lotu Kafoika. Ko Pensimani Taukafa, mo Emeline Siulolo Taukafa. Ko Samuela Toa Hautau, mo Paea Lolo Paongo Hautau. O Daniela Mateaki Maasi, mo Ilaisiane Talavao ki Moana Whalewai Maasi. Ko Tevita Palu, mo Pulot Palu. Ko Mangafoa tui Pulotu, mo Atu Aholelei tui Pulotu. Toko wawhaia sea, kuto at me polkalama. Whakato whatungia whanofo e honi.
E o whanau koe honi. Ko speri no hiki tohi mātiu, o ngā fulu māwalu e wahe. O ngā fulu māwalu ki he wanoa. Pe unu mai a sisu na ne wholofola ke te kinau tolu o pehe. O tuku ke te au, ai pure kotoa pe i langi, pe ki mamani. Ko ia ke mo o ngauhi, e ngahi kakai kotoa pe, ko iu kau wako. I papita iso kinau tolu, ki huafa o e tamai, mo alo, mo lau maari e maoni oni. Mo ako i kinau tolu ke tauhi e ngahi mea kotoa pe, ko ututu ni atu. Pe ako eni, o ko ia tek mo tolu e au, i e ngahi aho kotoa pe, o au, ki e ngata anga o mamani. Gospel e Sisu Christ na hekto he luke, wa he tahaua, wes tonu fulmani ma ke tolu walu. Luke tahaua tonu ma ke tolu walu. Kuki mau tolu, pe mau huke ai peho mau pofu, pe tutu ai peho mau mama, pe mau tatau, mau hakau tangata, o tatari ha nau tolu ik, ha ne foki me he tane. Kuhi, ga umoi maia, o tuki tuki, pe nau to orewa ki ai. Munu ia, ka koe kau tamai o ik ko ia, ai ai iloa ki nau tolu e iki, i he ne haere mai, o nau re o pe. Ko au e o ko talatu, tene hanga o huke hono kofu o nā, mo ne whaka tākoto o teukai mā nau tolu. Pe a kapau ko hono ua o e wasi o kune hauai, pe ko hono tolu, ka o kune ilo ki nau tolu, o kunau pehe, pe monu ia ka ko ki nau tolu. Ngō le leo Jesu Christ na e tohi e sione, wahe honga fulu, e honga fulu maano. Koa we, o kou talatu, ko i au ki kai hō i he matapā ki e loto ACP, ka kune kaka i a potukehe, ko e tokotaha ko ia, ko e kai haa mo whamalohi. Ka ko i a kuhu i he matapā, ko ha tauhia o e whangasipi. O to'o e leo matapā ki he tokotaha pehe. Pe au tokanga e whangasipi ki hono reo. Pau ne ui e ne whangasipi ana e honau hingoa takitaha o ne taki ki nau tolu ki tua a. Pe ka osi e ne tuku ki tua a e ne mea ana katoa pe o kune alumu o muaia e te ki nau tolu. Pe au moimoi e whangasipi ki a teia ko i hui o kunau ilo hano reo. Ka i kai au pito, e nau moimoi kia kehe. Ka te nau hola mea te ia. Ko i uhi o kui kai te nau ilo ai leo o i kehe. Ko i whakatata ko e ni nei whai e sisu ke te nau tolu. Kana i kai ilo he whahinga ko ia, pe ko e ha e ne lea o ku whai mai. Ko i ena te whola sisu, ko awe, o kou talatu, ko au koe matapā o e whangasipi. O nau tolu ko toa pēna e hau mua ia te au, ko e kau kai haa ki nau tolu mo whakamalohi. Kana i kai tokanga ka te ki nau tolu e whangasipi. Ko au pē koe matapā, a kua hu hataha ia te au e whamu ia, pe tene hu atu, pe tene hu mai o mau mea kai, tarai hai o hau ai kai haa ki ha mea, ka ke kai haa pe, mo tā matei, mo mau. Ko au ko hau ko uhi, ke nau mau mo oi, pea ke nau mau o lahi au pito. Ko au ko e tauhilelei, ko e anga o e tauhilelei, ke atu ene mo ui, ko uhi ko e whangasipi. Ka koia ngā ue ta tongi pē, pea kui kai ko ha tausipi, ko e toko taha kui kai a ana ta tonu ai whangasipi,
Ka sio ia koe ulofi ena oku hau, pea neri aki ai whangasipi o ne hola. Pea ku pō ki nau tolu e he ulofi o whamo vete vete. Koe uhia koe toko tahai au ngā ue ki he te tongi. Pea ku ikai ma mawha ki a te ia ai whangasipi. Koa au koe tau ile lei. Pea ku te ilo ai ngahi mea ata. Pea ku ilo kita e ngahi mea ata. O hange ku ilo au e tamai. Pea mo ku ilo e tamai e au. Pea ku au atu e ku mo ui koe uhi koe whangasipi. Pea ku ai mo e ku whangasipi kehe. Ai au ku ikai kau i he loto a koe ni. Kua pau ke utake e whahinga ko ia whoki. Pea te nau tokanga ki hoku reo. Pea te nau hoko ko e tākanga pē taha. Pea taha pē ai tauhi. Amen. Ko speri sioneu o fulu mataha o wahe ve son fulu mani ma ka no fulu ma fitu. Pea ko faile vai nau breakfast pea mea isi isu kia Simone Peter. Simone, foha sione, o ge ofa kia te au o lahi iha nau toloni. Pea ne pehe ki ai io eiki o ge mea i o ko ofa moni kia te koe. Pea ne fora ki ai, whawhanga se whangarami. Pea ne toi mea kia te ia ko hono tu o wā, Simone, foha sione, o ge ofa kia te au, pea ne pehe kia te ia, io, egi, o ge mea i o ko ofa moni kia te koe. Pea ne fora ki ai, tau i e whangasipi. Pea ne mea kia te ia, ko hono tu o tolu, Simone, foha sione, o ge ofa moni kia te au, pea mamahi apieta i he tō tolu, ene pehe mai, o ge ofa kia te au, pea ne pehe ange eiki, o ge afio i ai mea ko tope, o ge mea i o ko ofa mooni kia te koe, pea fora si su kia te ia, ke whawhanga, se whanga sipi. Toi ngā ue, ua fulu e wahe, hongo fulu maa fitu e vesi ki hona tolu ngā fulu maa wha. Pea ne Faifekau me melito ki Efeso, ki hao kia te e kau Faifekau e Siasi. Pea ko nau hoko mai, pea pehe e ia kia te nau tolu. Ko ki mou tolu e, ko mou lau ilo e guanga tu mau, pea te ki mou tolu. Talo me he uraki aho o e ku hoko ki e sia. A e ku ngāu e whakatā mai o eki ki he eki. Aia nā ku whai, mo e whakawai mo oni, mo e tangilo i mata. Kai umaa e ngāhi ahi, na e hoko ki a te au, i he pure aki e kakaisiu. O mo wilo whoki, na i kai te utae ha mea. Kau whakahāpe mo ako aki. Kia te mautolu i he ao e kakai, pe i he whare taktaha. O utala tonu ki he siu mo e karisi whakatau osi. Ai whakatau mala, o ta whoki ki he otua, mo e tui pe ki tai ki ho tau e ki ko sisu. Pea wakai, ko ku alue ki seu sarema, ko no te kina au i hoku lau marie. Pea ku kai te uilo, pea ku haha mea e whipaki ai mo au. Ngā tape i he tala whakapatonu mai i he lau maari e maoni o ni, i he kolo takitaha o pehe tokua, o ku nofo akitari ki a te au ha u hai, mo ha koto whakamamahi, ka tala e hai o kou lau e ku mo ui, koe mea mahu inga, pe tatau ki a te au mo e lava o e ku whakapue, mo e lakanga nā ku mau me he eiki ku sisu. Ke tala tonu ai kosperi o e kresi ai otua. Pea koeni o kou iloni
E kai ha moutaha e toi wakai ki hoku matanu. A ki moutolu ko alu holo ai o malanga aki ai pureanga. Ko ia ko whakapapau watu i he aho koe ni. Ko ata me ho mou toto. Hena i kai te utae ai whinangalo e o tua. Kana aku whaha atu hono kotoa. Ko ia moula maski moutolu. Mo e whanga sipi kotoa. Aia, ko whakanofu ki moutolu e he lau maari e maa o ni. I hona au loto ngā. Ko hona au kaureo. Ko uhi ke moutauhi ai siasi o e o tua. Aia nā ne whakatau a ke hono taataa o ona. He kou ilo. O ka hiri e ku hokosi. E hua tu ha whanga rofi. Anga maalohi. Aia i kai te nao mamae. Ki he whanga sipi. Io nā ki mo ki moutolu. E tupu me ai ha kau tangata. O kulea aki ai ngahe mea. O ku alu kehe. Ke toho aki ai kau wako. Ke Moimoi ki a te kinau tolu. Ko ia muleo. O Fakamanatu. Ko e tau e tolu. I he pō mo e aho. Na i kai tuku e kunai ki mo tolu tāu taha. O whai mo e tangi. Pea koe ni. O kou tuku ki mo tolu ki he otua. Mo e wholofola. A ene keresi. Ko ia tene mawhai ke lawa ho mo langa hake. Pea ke atu ai tofia. I he lotolotonga ai kakai ko toa pē. Ko whakahao. Nei kai te manu, ki hakonga siliva a taha, peha koula, peha kofu, io, o mau ilo e ki mau tolu, nei ngāue e onga ni mani, ki he tauhi o oku, mo e kakai nei ia te au. O kataki o me ai fukila. E veso vai fa, ves fitu ki e hon fulma tolu. Ai au pehe ono whakarea. Kana e whoa ki keresi ki a te ki tau tolu tau taha. O whaka fua ki e lahi o e mea ofa a kalaisi. Koi au ne wholofolai. Nene haere ki olunga. Nene taki pōpula hakoto pōpula. Pea ne whoa ki mea ofa ki he tangata. Pea koe lau ki he ne haere ki olunga, koe hāhano uhinga, ka koe ni pē. Tā nā ne haere hifo fō ki lolo whanua, koia nā ne haere hifo, koia pē fō ki nā ne haere hake, o osi hifo ai ngahi langi, koe uhia ke ne ao niu i he mea kotoa pē. Pea fōa ki pē eia hanihi o a pō se tolo, hanihi o ku palofita, hanihi o ku evangelio, hani ihi o tauhi mo whaiako. Ko hi ke osi sauni ai kakai lotu, mai ngau e tokoni, mo langa hake ai sino o kalaisi. Kai oua ke tau au sia ko toa pē, ai tui taha mo e ilo taha, ki he alo o e otua, ke au sia ai tangata hao hawa, ke au sia ai fua, ko e lahi o e kakato a kalaisi. Amen. Ngata, ko pau, ko haa ka te mutolu ai mamafa o lakanga, o kui ka te mutolu ki ai. Ngai haia i ho mou whaasiwi nai whai. Pea kua toi haa foki he ngai ko pui wholofola, ko tau lau. Pea ko eni, o mau nai i atu, i he huafa ho tau ei ko sisu kaisi. O mau malatu, mau be, ki he mahu inga o e tuunga, mo e mamafa o e ngāue ko whanofo ki mau tolu ki ai. Aia, ko e kau Faifekau, ko e kau reo, ko e kau tauhi koloa ai ki. O a mau tolu ke ngāue, ki he whaamiri o e ki, ke ako mo waloki ki nau tolu, pea ke tōnaki manau tolu o whawhanga. O a mou tolu foki, ke komi ki he whangasipi a kalaisi kua o mo vete vete.
Pea ke tokanga ke nau whanau o ku holoni he māma ko vini ke nau mau mo ui i a kaisi o tangata. Ko ia ke prusia i be ho mo loto ai me ani ko e whahinga ki mo tolu kua to anaki o tuku ki ai hafu koroa lahi ke tauhi he koi sipi whakatau a kaisi. Pea koe totongi nā ne atu ki ai ko ne mo uia. O ne riringi ki ai hono tata ko e siasi mo e kakai o mo ngāo e ki ai ko e waifi mo sino o ene afio. Peka pau e hoko hakowi ki e siasi ko ia i haa mo tae tokanga. Pea lawe ai hatokota. Pea mo utange ke lahi o e hia ko ia mo e tautea ko pau ke hoko. Ko ia mo whakalaula loto ke ngāwe o mo whai. Ke whanau ai otua ki he waifi mo sino o kalaisi. O ana tuku ho mo fita mo mo tokanga. Kai oa ke au ki ho mo toko ingata ke whai ho mo whatongia. Pea koe whatongia ko ia koe ngāoe ki kakai o ku tuku tauhi ke te mo tolu. Kai oa ke nau hokosi ai hao hawa i he tui ki he otua mo iloi a ene afio. Bea oa ke mo wau ke whatu tangata whakakalaisi. O ikai ki ai hawa i he siasi ke humai hakonaki whakahe mohanga mo saa. Ko ia o mahino ai mamafa ho mo lakanga. Mo whainga ta afoki. Ko ia nai mei tau ke lahi ho mo teu ki ai. Ko mea e taha. Te ria ai ki ko ne ui ki mo dolo ki he tuunga maolunga pehe. Ke ha ho mo whawhetai mo mo mauinga i ai. Pe ko mea e taha nai ha mo whaihala a mo tolu mo e mea e taha nā tupu i ha mo ngā aue ai whaihala ani. Ko ia o ko wengi naki atu ki a te ke mouhanga ki he otua ke mou mau mea teia. Ai fie whai mo e mawhai. He ko ene me aia. Ko ia ke mou lotu whamato ato. Ke ne hifo ke te mou tolu. Hono lau maari e tāpu haa. Ko e te uia ki o mou ngāwe. Pea ko eni, ko mea ulawa ke whakamo ui, o kakai ko wholofola e otua. Ko ene mei tāu ke mou nofo ke lau e tohi tapu, mo e mauloto e ngahi a konaki o iai. Ko e te ui e taha. Ko hi ke mou lawa lelei e mea ko ia, mo whakai ehi me ngahi whainga whakamama. Mo hono ngahi mea o kwha mo ua ki ai ai loto. Mo e mea e taha, o kukau ki ho mou ngāwe. Ko e ai ho mou mo ui, ke hoa mo e tohi tapu. O i ka ia ko ia pe, ka kukawa i ho mou ngauhi ho mo, ai nofo ho mou family ke whakatohi tapu. O mou pehe kua wholoa ho mou whakakaukau ke ngahi mea ko ia, pia kua mou tutu uni he tokoni ai eiki, ke au fuato i ho mou ngawe, ai lākanga ko eni kua whinangalo e o tua ke mou iai. Pe hu ho mou tokanga,
ke mea ko ia e taha. O sio ke o mo ngahi whenga mo mo wako. Pea te mo lotu mau pe ki he o tuako e tamai. Ia sisu kalaisi ko tau moi hu. Ke ne tokoni me ilangi ake a iwi o e lau maari e maa oni oni. Te mo laua e wholofolai he aho kotoa pe. Whakalau lau loto ki ai. Kohi ke whakaututu e mālohi e ngāwe. Koe uma a te mo whenga ke tā ho mo mo ui. Mo e nofu ho mo ngahi whamili. Ke hoa mo e tuutu uni a kalaisi. Ke mo hoko koe ngahi whai taki anga lelei ki he kakai. Ka neongo e ne mahino ki a tek mau tolu Faifekau ko mo loto ia. Ka mau whakaamu. Ke whakahai he whakatahani foki. Ayanga ho mo loto ki he ngahi me ani. He ko mo whakapapau ki ai he ao o e fuu kau kalistiane pehe. Ko e mea ia ke wei ki mo tolu ke whai. Ko ia ke mo tari whakapatonu mai. Ai ngahi whehui o mau whai atu i huawhai o tua mohono siasi. Ko e whamawhola whaatonu me he Falelotu, Fakamanatu Centenary Lotu. Ka ko e Ouau Hilifakinima ke Faifekau Hoko. Whiunga mo toko o fulu mawha. Hokangi ko ia ko mo mea mai kia i he tau polo kalama. Ngahi vesi wholofola ko lau mai kau whakano whoho. Hoko mei ni ki he antema. Whahoko ia korisko si a tautai.
ande mami he kolisio sa tau tai. Whamalo lai foki a Oksana Tatafu, matunga e whamafola whangatonu koe ni, e ne ofa ki he Faifekau te ki ta Paula ka koe ne whae mei koulo hapai, pehe ki kolfo o mo whasmai awhi a tungi. Makatunga ai lawa whamafola whangatonu koe ni, e me he Hilifakinima, ke Faifekau Hoko. Kanak whamaremore, mo tolu kau Faifekau te Hilifakinima, mo katako mea haki o lunga, e mo tari mai ngai whehui koe ni. Sika tai lahi o e Konifelenisi. O ko ke tui mo wei koe he lau maare maa ni o ni, ke mao ai lakanga koe ni, ka ke ngā ue ai ke whakautu utu ai langi langi o e o tua, kau Faifekau whewhe. O ku ke tui o ku lahi ai tohi tapu o whiunga no ngahi apanaki, mo e te mau e mo i tangata i he tui ki a Sisu Kraisi, pe te ke whai me he tohi tapu ai ako ne kina o e kakai o tuku ke tauhi, pe a ku ke whakapapau mai e kai te ke whakatu ha ako naki ke whai ki ai ai kakai ka nau mo ui, ka koia pe e ala whakamooni ki ai me he tohi tapu. Koeni, te mau whai ho mau ngau e Faifekau i he pure ai Konifelenisi o Siasi, Uesiliana tau ataina Tonga. Koia o whehu i atu, pe kua mau lau ai ngā he tohi nei atu ke mau lau. Peka koia, o ku whea ilo pe o mau tui o hoa mo e tohi tapu ai ngā he Tongatapu o tau Siasi. Ia koeni, o kai koe who'ou ki mou tolu ki he anga o e tau ngā ue, mo ngā he lao o tau Siasi. Ia koia, o kou whehui atu, pe o mou pehe o hoa e tau ngā he tūtū ni mo e tohi tapu, pe te mou whakapapau mai, ke whai ki ai i ngā he potu o mou purei. Ke mou whakapapau mai, te mou whai tokanga ho mou ngā ue, ai malanga aki ai ngā he Tongatapu, ai whai o e Sakrameniti, mo e whakamau o e Siasi o tau mo e ngā he tūtūni a Kraisi. Ke mou whakapapau mai, ke lama ai hu mai ki he Siasi, ai ngā he anga mo e ngā he Tongatapu o tae hoa mo e whorwhora. Ia kako i ai ha mea pehe, te mou ngāu e ke taofi o i kai ho mou ngāhi malanga pe, ka i he tala i whare, foki, o kumi whainga maarie, ke whai to'o pehe, ke ngāhi lau maarie o kumahaki. Ke mou whapapau mai, ke mamafa ki he lotu, i he lilo, o i lau tohi tapu, o ngāhi whahinga ako o tokoni ki he ilo o i whorwhora o whakaehi me he ngā aue ki mamani mo i kakano. Ke mou whapapau mai ke tokanga ki a te mou tolu mo mou ngahi whamiri. Ke hoa ho mou anga mo ngahi Tongatapu a Kraisi. E ke whai tuku i ngata, ke mou hoko, aki mou tolu, mo mou ngahi whamiri, ko e sipi ngā rerei ki he Siasi. Ke mou whapapau mai, te mou whai tuku i ngata, i he mamahi i o merino, mo i whio whani, ai Kristian kotoa pe, kai o maa i he ngahi Siasi, o mou tauhi ki ai. Ko maulo tau ke whakapa mo whakaongo ke kau Faifekau aia, e tuku ke te kinau tolu ho mou purei, o tari loto rei e nau ngahi tākitara mou wharei. Ka wange mo e toa mafi,
Hai kone atu ke te moutolu, ai loto fie whai ke ngahi mea mama whani. Kene atu fo ke te moutolu, haivi, ke whai ho mou fuakawa. Pia kene whakakakato, e ne ngā ue ko kamata i ho mou loto, ia Sisu Kraisi ko hotau eiki. Kai ngā kutu i he kosperi nei tohi e luke, tokua i e whai e Kraisi ke whanofo i ne kau apostolo, na ne osiki ai po he ne lotu ki he o tua. O tu whoki e tohi ngā ue na e au kai mo lotu ai siasi Antioke. E nau whai ke whanofo a Paula mo pāne pasa o tuku atu ki he na ngā ue. Ko ia, tau whai taki ki a Kraisi mo ne kau apostolo o whai mua ha hūwhia i te eke tau whanofo ai tuunga me ane. Pita Lotu, e do mafi, e a whiona ku me iai e le lei furipe, e ke whinangalo ofa, i o kau tamayo e kini, ai e ko whai, au na ui, ki o ngā ue, pe mo e tunga e kau Faifekau o Siasi. Me kau tauhi o kakai, pea ki whakafonu kina tolu aki ai e rito o ene o ngahi toka anterine peka tengu aki kina tolu mo ima koi kina whai tō nunga e nau ngāwe ki ati koe peka kaua e leo e nau malanga ma nau tō o ngā mo'i ke whakalang langi ai pe ho huawha pe me langa haki o Siasi o mau kore ngai miani i e tōnga o ngai ngāwe nai whai e Kraisi ma mau whakamoui. Ane a whio o miho tōma tau pia kune whiohi mo koe pia me lau maari e maanyoni o lawi i tāniti e meni. Faifekau si mo te mea. Hoko me bebe moe pure ako korisi si atou tai. Tongatapu Paula o noa whe Latu. E o toa maafi e mautamai whakalangi. Ai a whiona ke ofa peheri mamani. Koe na ke tuku atu ho alo tope taha ne whatupu. Ao pere ko Sisu Kraisi. Ke ne hoko mau koeri. Mo te whito e mo ui whaitaniti. O ku mau whawedai o ofa behe whau. Pea ku mau whawedai he ofa a Kraisi. E ne lawa ho tau whamui a gene pekia. Pe hene toi haere ke he langi. Nā ne whekau at ki mamani a ne kau apostolo. E ne kau palofita. E ne kau evangelio. A e kau whaiako. A e kau tauhio e ngā sesi. Pe koe mea i he nau ngāue. Ko re tāna ke hawhutākanga i he pot ke o mamani. O mau whawhetai whoki, i he ofai awhiwhio, i ho ui, ho kau tāmai o eiki mo kaunanga koeni, i he lākanga koea ke ngāua ke whamoi o mamani. E ia ku mau mātua ki whawhetai atu i ho ofa koea. Pea ku mau kore, i huafa o alo pere, ke toku, mai ki ho Siasi kotoa, o taba fua ho huawha. Ai loto whakawhetai o ngāi fu ofa o whai. Ke mautupu ki mua e aha kotoa pe. I hilo i o e tamai, mo e alo mo whio e alau maari e maoni o ni. Kai whakai ki o huawha Tongatapu. Ke whalahi ai be ho pureanga monu ia he ngāwe a tūnga Faifekau ni. Mo e kakai, te ke tōtu oni ke nau ngāwe ki ai. Pea ku mau kore ai me ani. I o alo pere koe nā a Sisu Kraisi. Koe eiki o mau tolu. Ai au ne a whio mo koe he talo ni. Tahaibe mo lau maari e maoni o ni.
o lau eternity. Emeni. Hoko mai e be ki he tana ki Faifekau toke tā heneri tari ai niu mei tolu. Ei, ke o toa maaf, mai tamai o wha. Ma whatawange mai a whiona, i ke hifo ke hoka tamau e koe ni Hilifakinisi. Ke nau nofo te wai pe ke malanga a ke hoko speri. He koe mea ke nau lakanga pule, ke nau ngawe aki ke aunga ki he kakai. Koe kai ke mau i ki nau tolu. Ke uhi ke lau ki nau tolu, ko kau tamau e ki tō nunga mopoto. Ko nau ange ki he whamiri, o nau inasi i he taim tutonu. Kai whaiwhai pe whaho ki nau tolu, ki he whiawhia o eternity. Mau kore a me ani a Sisu Kalaisi. Koe eki o mau tolo, ai e kune a whio i ho taloni, whataha mo koe, o lau maari e maoni oni, koe taha i o toa. O tai ngata, pe tai ngata. Amen. Koe ngahi kupu i Lotu, ka mai ngahi konga me wholofola, ko tāpua ki aki, ai kau Faifekau i toko o fulumawha. Hoko mai e begi he ante mai whahoko ni e kolisi sia tau tai ai pe. Loko e whaka e whiawhia ke whakamalo ia. Oksana tatafu ko hia ko e whamafola whaatonu e honi. A mei he Falelotu Fakamanatu o e Centenary o e Lotu. ko sa tau tai mo antema o e ahoni
hiva mari e me korisi Malo Senituli fai Hivalele koe. Fai ai Hilifakinima. Iwi atu ki motola kau Faifekau. E hau ki mo ano tūlutui. Fai Hilifakinima. Hilia te ke tūlutui pe karawa ke whaki atu. Ai toi tapo himi. Ake tok tūrewa ki oro. Filipe Sidini Samate. I he lolotongani. Ui atu e kau Faifekau ke whakanofo. Ke Hilifakinima ki nā tolu ke nā hoko kau Faifekau Hoko. Filipe Sidini Samate. Tawanga ke no foi koe lau mare mao ni ka ke whae la kanga mo ngāwe Faifekau a Klais mo tauhi o Siasi. La kanga mau atuni ke te koe Hilifakinima pe tawanga ki hoko ke se tuara tonunga o forfora e o tua mo ne ongo sakala me ni tāpuha i wafa tamai me alo me lau mare mao ni. Ko mau ne ngofua ke malanga ka forfora e o tua, ke whae e o saka me ni tāpha e ngai whataha e Siasi. Tuhak o whae ngāwe ko whanof koe ki ai. Malo. Malo ni lai mani. Tawanga ke no foi koe lau mare mao ni, ke whae la kanga mo ngāwe Faifekau a Klais mo tauhi o Siasi. La kanga mau atuni ke te koe Hilifakinima. Pe tawanga ki hoko se tuata tonunga e forfora e o tua, mo ne ongo sakala me ni tāpuha i wafa tamai me alo me lau mare mao ni. Ko mau ne ngofua ke malanga ka forfora e o tua, ke whae e ongo sakala me ni tāpuha i ngai whataha e Siasi. Tuhak, whae ngāwe ko whanof koe ki ai.
Dr. Makalofi, pai ai whakatonga kakala. Tawanga ki nofo I koe lau maare maone ni ke whae la kanga me ngāwe a Faifekau wa Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima. Pe tawanga ki hoko ke se tuata tonu a wholofola o tua moni ongo sākara me ni tāpua I huawha te mai mo alo lau maare maone ni. Ko maone ongo fua ke maranga ke wholofola o tua ke whae ongo sākara me ni tāpua e ngā whataha ai Siasi. Tuhak, ke whae ngāwe mo whanau fwoi kei. Sami wela kofi tau ngā kawa. Tawange no foi koe lau maare maone ni, ke whae la kanga me ngāwe a Faifekau wa Kleis mo tauhi o Siasi. Ala kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima. Pe tawange ki hoko ke se tuata tonu ngā e wholofola o tua mo neonga sākara me ni tāpua I huawha te mai mo alo mo lau maare maone ni. Ko maone ongo fua ke maranga ke wholofola o tua ke whae ongo sākara me ni tāpua ke ngā whataha Siasi. Tuhake mo whae ngāwe mo whanau fwoi kei. Tupou leo kawa tui neau. Tawange ki no foi koe lau maare maone ni, ke whae la kanga me ngāwe a Faifekau wa Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima. Pe tawange ki hoko ke se tuata tonu ngā wholofola o tua moni ongo sākara me ni tāpua I huawha te mai mo alo mo lau maare maone ni. Ko maone ongo fua ke maranga ke wholofola o tua ke whae ongo sākara me ni tāpua e ngā whataha Siasi. Tuhak, ke whae ngāwe ko whanau fwoi kei. Saimone whalahola whakahua. Tawange ki no foi koe lau maare maone ni ke whae la kanga me ngāwe a Faifekau wa Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima. Pe tawange ki hoko ke se tuata tonu ngā wholofola o tua mo neongo sākara me ni tāpua I huawha te mai mo alo mo lau maare maone ni. Ko maune ongo fua ke maranga ke wholofola o tua ke whae ai ongo sākara me ni tāpua e ngā whataha ai Siasi. Tuhaka, ke whae ngāwe ko whanau fwoi kei. Tui toke lau whau nuku. Tawange no foi koe lau maare maone ni ke whae la kanga me ngāwe a Faifekau wa Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima. Pe tawange ki hoko ke se tuata tonu ngā wholofola o tua mo neongo sākara me ni tāpua I huawha te mai mo alo lau maare maone ni. Ko maune ongo fua ke maranga ke wholofola o tua ke whae ai ongo sākara me ni tāpua e ngā whataha ai Siasi. Tuhak, ke whae ngāwe ko whanau fwoi kei. Vilia mi se lupi vea ila. Tawange no foi koe lau maare maone ni, ka ke whae la kanga me ngāwe a Faifekau wa Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima.
Pe tawangi ki hoko ko se tua te tonunga folofola e o tua moni ongo sakala meni tāpha i huawha te mai me alo me lau maare maunani. Ko mauni ongo fua ki malanga ke folofola e o tua pe ke whai e ongo sakala meni tāpha i ngahi whataha i sesi. Tuhake, ke whai ngā ue o whanau fwoi kei. Ki mo te hau he koloa lahi whrau. Tawange no foi koe lau maare maone ni ke whae lakanga me ngāwe e Faifekau a Kleis mo e tauhi o Siasi. A lakanga mau atuni kia te koe Hilifakinima mauni maa. Pe tawange ki hoko ke se toa te tonunga folofola e o toa moni ongo sakala me ni tāpha i huawha te mai me alo me lau maare maone ni. Ko maune ongo fua ke malanga ke folofola e o toa pe ke whai e ongo sakala me ni tāpha i ngahi whataha Siasi. Tuhake, whai ngā ue o whanau fwoi kei. Whinau si dit waka. Tawange ke no foi koe lau maare maone ni ke whai lakanga me ngāwe o Faifekau a Kleis mo tauhi o Siasi. A lakanga maua tuni kia te koe Hilifakinima mauni maa. Pe tawange ki hoko ko se tua te tonunga e folofola e o tua moni ongo sakala me ni tāpha i huawha te mai me alo me lau maare maone ni. Ko maune ongo fua ke malanga ke folofola e o tua pe ke whai e ongo sakala me ni tāpha i ngai whataha i Siasi. Tuhake, whai ngau e iki. Kristina Lotu Kalafi, Whinau Plaki. Tawange no foi koe, e lau maare maone ni ke whai e lakanga me ngāwe e Faifekau a Kleis mo tauhi o Siasi. Lakanga mau atuni kia te koe Hilifakinima mauni maa. Tawange ki hoko ke se tua te tonunga e folofola e o tua moni ongo sakala me ni tāpha i huawha te mai me alo me lau maare maone ni. Ko maune ongo fua, malanga ke folofola e o tua pe ke whai e ongo sakala me ni tāpha i ngahi whataha Siasi. Tuhake, whai ngawe eki. Gustaf si hoi. Tawange no foi koe lau maare maone ni ke whai lakanga me ngāwe e Faifekau a Kleisi mo tauhi o Siasi. A lakanga mau atuni kia te koe Hilifakinima mauni maa. Pe tawange ki hoko ke se tua te tonunga e folofola e o tua moni ongo sakala me ni tāpha i huawha te mai me alo me lau maare maone ni. O maune ongo fua ke malanga ke folofola e o tua pe ke whai e ongo sakala me ni tāpha i ngahi whataha Siasi. Tuhake, whai ngāwe eiki. O sai whoriaki whiao. Tawange no foi koe lau maare maone ni ke whai lakanga me ngāwe e Faifekau a Kleis mo tauhi o Siasi. Ai lakanga mau atuni ka te koe Hilifakinima mauni maa. Pe tawange ki hoko ke se tua te tonunga e folofola e o tua moni ongo sakala me ni tāpha i huawha te mai me alo me lau maare maone ni.
Ko maune anga fua ke maranga ke folofola e o tua. Ke whai e onga sākara meni tāpha e ngai whataha Siasi. Tuhake. Whai ngā ue ko whanof koe ki ai. Pai ai muri tua koe. Tawangi ke no foi koe lau mare mao ni te whae la kanga me ngā ue e Faifekau a Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima mauni mā. Pe tawangi ke hoko ko se tuata tōnunga e wholofora e tua mo ne ongo sākara meni tāpuha i huawha te mai mo alo mo lau mare mao ni. Ko maune ongo fua ke maranga ke wholofora e tua. Ke whai ai ongo sākara meni tāpuha i ngai whataha Siasi. Tuhake. Whai ngā ue ko whanof koe ke. Sami wela tui Broadcom. Tawangi no foi koe lau mare mao ni, ke whae la kanga mo ngā ue o Faifekau a Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima mauni mā. Ke tawangi ki hoko ko se tuata tōnunga e wholofora e o tua mo ne ongo sākara me ni tāpuha i huawha te mai mo alo mo lau mare mao ni. Ko maune ongo fua ke malanga ke wholofora e o tua ke whai e ongo sākara me ni tāpuha i ngai whataha Siasi. Tuhake. Whai ngā ue ko whanof koe ki ai. Se tale ki ka inga hawea. Tawanga ki noa foi koe lau mare mao ni, ke whae la kanga mo ngā ue o e Faifekau a Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima mauni mā, pe tawanga ki hoko ko se tuata tōnunga e wholofora e o tua, mo ne ongo sākara me ni tāpuha, i huawha te mai mo alo, i lau mare mao ni. Ko maune ngo fua ke maranga ke wholofora e o tua, ke whai e ongo sākara me ni tāpuha e ngai whataha Siasi. Tuhake. Ko whai ngā wea iki. Soeri Fredekoni Bible Junior. Tawanga ki no foi koe lau mare mao ni ke whae la kanga mo ngā ue o e Faifekau a Kleis ko tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima mauni mā. Pe tawanga ki hoko ko se tuata tōnunga e wholofora e o tua mo ne ongo sākara me ni tāpuha i huawha te mai mo alo i lau mare mao ni. Ko maune ongo fua ke malanga ke wholofora e o tua mo whai e ongo sākara me ni tāpuha i ngai whataha Siasi. Tuhake. Whai ngā ue ko whahoko i kei. Mohulambu halahala. Tawanga no foi koe lau mare mao ni, ke whae la kanga mo ngā ue o e Faifekau a Kleis mo tauhi o Siasi. La kanga maua tūni ke te koe Hilifakinima mauni mā. Pe tawanga ki hoko ko se tuata tōnunga e wholofora e o tua mo ne ongo sākara me ni tāpuha i huawha te mai mo alo mo lau mare mao ni. Ko maune ongo fua ke malanga ke wholofora e o tua me mo whai ongo sākara me ni tāpuha i ngai whataha Siasi. Tuhake, ke whai ngā ue
ko whanau koe kei. Pensi mani ka whoika. Tawange no foi koe lau mare maane ni ke whae la kanga me ngawe o e Faifekau a Christ mo tau i o Siasi. La kanga mawatuni ka te koe Hilifakinima ma. Tawange ki hoko ko se tuata tonunga e folofola e tua mo ne ongo sakala me ni tāpha i huafa tamai me alo lau mare maane ni. Ko mau ne ongo fua ke maranga ke folofola e tua mo whae ongo sakala me ni tāpha i ngahe whataha Siasi. Tuak, whae ngā ue, ko whanau koe kei. Bensin mani tau kapa. Tawangi no foi koe lau mare maone ni, ke whae la kanga me ngā ue e Faifekau a Christ, mo tau hi o Siasi. La kanga mau atuni ka te koe Hilifakinima. Tawangi ki hoko se tuata tonunga e folofola e tua, mo ne ongo sakala me ni tāpha i huafa tamai me alo me lau mare maone ni. Ko mau ne ngofua ke maranga ke folofola e tua, pe ke whae ongo sakala me ni tāpha i ngā whataha e Siasi. Tuhake. Ko whae ngā ue ko whanau koe kei. Sami wela toa hautau. Tawangi no foi koe lau mare maone ni ke whae la kanga me ngā ue o e Faifekau a Christ mo tauhi o Siasi. Ai la kanga mau atuni ka te koe Hilifakinima. Pe tawangi hoko se tuata tonunga e folofola e tua mo ne ongo saka me ni tāpha i huafa tamai me alo me lau mare maone ni. Ko mau ne ngofua ke maranga ke folofola e tua ka ke whae ai ongo sakala me ni tāpha i ngai whataha e Siasi. Tuhake. Whae ngā ue ko whanau koe kei. Tani ela mateak mas. Tawangi no foi koe lau mare maone ni, ka ke whae la kanga me ngā ue o e Faifekau a Christ mo tauhi o Siasi. Ai la kanga mau atuni ka te koe Hilifakinima. Pe tawangi ki hoko ke se tuata tonunga e folofola e tua mo ne ongo sakala me ni tāpha i huafa tamai me alo me lau mare maone ni. Ko mau ne ngofua ke maranga ke folofola e tua ka ke whae ongo sakala me ni tāpha i ngā whataha e Siasi. Tuhake, whae ngā ue ko whanau koe kei. Te wita palu. Tawangi no foi koe lau mare maone ni, ka ke whae la kanga me ngā ue o e Faifekau a Christ mo tauhi o Siasi. Ai la kanga mau atuni ki ati koe Hilifakinima. Pe tawangi ki hoko ke se tuata tonunga o e folofola e o tua mo ne ongo sakala me ni tāpha i huafa tamai me alo me lau mare maone ni. Ko mau ne ngofua ke maranga ke folofola e o tua pe ke whae ai ongo sakala me ni tāpha i ngā whataha e Siasi. Tuhake. Whae ngā ue eiki. Mano ka fua tui Broadcom.
Tawangi no foi koe la mare maano ni, te whae la kanga me ngau e Faifekau a Christ, mo tauhi o Siasi. La kanga o mau atuni ka te koe, Hilifakinima mauni ma. Pe tawangi ki hoko ko se tua ta tonu ngau e wholawhola e o tua, mo ni ango sakala me ni tāpha, i huafa ta mai mo alo, la mare maano ni. Ko mau ni ango fua, ki malanga ka wholawhola e o tua, pe whai e ango sakala me ni tāpha, e ngai whataha i Siasi. Tuhake. Whai ngau e, ko whanau koe ke. Thank you. That's it. Lavai e Hilifakinima ka ma e tāpua ki mo wha mawhai. Kuna tolu toko wa fulma wha. Kuna hoko ke kau Faifekau hoko. Ia Siasi Wesleyan tātai na o Tonga. Hoko tai pēmē tātai ki presidente o Siasi. Tuke ula ki whai ate taka munu e Siasi. Whakakato e lākanga. Nai teo i mautolu ki ai, mea mou amanak pe. E Hilifakinima ka modol, ta koen ko whakakakato i e hon, e mau ofa tu e modol. Monofo ke lau tohi, ke e kina ke kakai, mo malanga ki o taunga he toka ateline. Whakalau loto ke ngai mea au tu e tohi tapu, ko mau toki adoni, na whak whai ki ai. Kai mahino ke kakai ko toa ho mo laka ki mua. Lama ki ati ki mo tolu. Ai mea kuak. I ho mo whai pehe. I mo whakamo ui ki mo tolu. Mo ki nau tolu whoki. Hoku whakaongo ki ho mo rea. Ki mo nofu ka kau tauhi. Ke whawhanga e whangasipi a kalaisi. O i gai koe urofi. Ke keina ki nau tolu. Puka e vai, whai toa e mahaki, hai e whasi, puke mai e holomui, kumi ai he. Whai ofa ke talangata a, ka ewa e vai kovi, tautea, ka ewa e ngalo e ofa. Kuhi kai loange, e ha mai e tauhi fungani, o e whangasipi, ke mo mau e klaun a malani, e lang ia. O Sisu Christ ko tau eiki, ke tau lot. E tamai whangana alo ofa mau kore, whamatoa ato ki hawhiona. Ke hifo ki ho kau tamai o eiki koen me kau nanga, ho tāpua ki whalangi. I o ke kofua ki nau tolo e lau maari e maoni oni, ke nau mawhai ke malanga ko wholawhola, ke nau tokanga ke ngauhi oho Siasi ke lelei. Ke waloki, ke tāktala, pe kore. Ke lahi ai pe nau kātaki me tautou whahiru hino. Kai maa ke nau hoko ai ke ngahi sipi ke lelei, ki he Siasi, i he rea, i he anga, i he mo i maa, i he lotu oni, i tō o ngauwha. Pe awha ke nau whaosi nau ngāwe, i he whaitu tonu, ka nau mau he whamui e klauni, o e whamoni ngāwe, ai a kua tuk tauhi he langi, i o tau e ki ko whamau tonu. Ai a kune a whio he taloni o tua o whiohi ai be, mo e tamai, o e lau maari e mauni ni, ko e tahai o tua o lau i taniti. Amen. Lava ka katoi a e ngahi talamonu, ka mai ngahi poupou e me tokoni, pe mo e tāpua ki. Tātai ki presidente o Siasi, Right Honourable Tongatapu David Kola ia hawea. Teu mai ape mo e sakala meniti Tongatapu. E whahoko e tātai ki presidente o Siasi, o maa e sekretai lahi o Konifelenisi. Kai whaka e whiwhia ke whakamalo ia. Ai sponsor ki he whamafola whakatono e honi. Ko e ofa ki ene Faifekau David a palo mei kolfo o. Ha pai.
kolo fo ka mai fas mai fa tungi Faifekau ko man ka fo atu Lotu mi kolo hapai mo folaha ka unofo e Britania pe foki ke Faifekau tu po tu ni au me fas mai afi mo matai ka Tongatapu ka unofo i Kempo California Amerika talmono ya me a Oksana tatafu he ahoni ka tek motolo mo ne fa tawange ke mo Hoko ko ka Senituli o mo frango ke la mali ma ni mo ne ofalahi ke mo nga hi fofonga mo e family Hoko tai pe ki e sia Fakamanatu top tapu. Ka mo fola Lotu mo teu I ho mo rau mari e. Ke tari e sino mo tata ho tau iki. Ko whakakato ia mo Hilifakinima. Mo tau whatawange. E fō mai e lau mari e maunu ni ki ho mo ui. Pia mo ngāwe. Ia tua maf. Ke mata mai o ki he wani. Ia ngā whaonga ko whua na ke whua ko Albeta ko Jesus Christ. Ke kātā kai pekia he kolosi mo mau hui. Ai ane atu tātou tahai, ai ane awhio ko wheraulau maungonga o pitu mo hawa. Ko hifu whakarelei. Ko te tong whiunga e ngaheang hala māman ko tōpe. Minane whatu wa Fakamanatu ane pekia maungonga ko ia. Faifekau ane kōsperi maunu ni ke mau whai mawai pe. Ai Fakamanatu ko ia Ouau. Kere toi haere mai. Ko ia e tamai alofa mau kore. I whinangalo mai kere ki mau tolu. E mau e mian, aia koe mi waini. Ange koe tūtūne alo ko Jesus Christ. E Fakamanatu ake ene mamahi, hope kia. Ofa ke mau wai hono sino mono tātā lang ia. Ane toha maa e pōna lawa kia ia. Hine whafta iana le pak. Ange ne kawa kōna mea. Hok sino en. I longa mo whai pehe. Whai koe Fakamanatu ke te au. Pehe whok. Hile e omo hena ne tō haipu. Hine whafta iana ne ange ne kawa kōna mea. Mo win ko tō pe me ai. Hok toto eni, ko toto e whukafo. Pai longa mo whai behe, he toko nia. Whakamore mo ngahi angara. Peki hokose mo i tangata. Amen. Mo katak mai mo ngahi hoa, maberi tau. I ke ngai ua. Koe hui ki he kau tangata kau mai kau whiwhine ko whamolu ai uma ke hili ai kau mawhasi ai o tua mafi pia ko lau kakata Hilifakinima ke Faifekau Hoko I he Konifelenisi o e Centenary I tau awhe uawha Hoko tai pe ki he Fakamanatu top tapu whakawhi ia he tātai ki Pensteni o Siasi Right Honourable David Takola ia Havea. Pehe ki he skatai lahi. Pea mo e Faifekau taki whalau maari e. Sino tau I gina whakui ko koe. O tuwha e Fakamanatu I he lolotongani. Koe whakai whiwhia lahi ki whamalo ia. Ai whaiwhatongia e honi. Ia kono whakaongo whahangatonu ato. Ai te mūlawa mea mai he tau pesi Facebook I he Broadcom FM 87.4 Broadcasting I ka ingatai I he o Tongani kawai pa me o Mulina I he tau radio wal 2.5 FM pe me he Falelotu Fakamanatu Centenary o Lotu tua maf Sikau koe whakau e ni Nau pore Ia nau whai e whinangalo e a whiona he maranga I ho wholofola Mo whai e ongo sā Fakamanatu tāpua Whai via ke nau tōru pe whakamawhai Ka ho mai ho rau maari e ke nau whonwai Kui koe ngāwe o teu nau tōru ki ai Tāpua mai e kau Faifekau mo nau ngāi hoa Ka maha nau ngāi family
I wafa si Isu Christ ko alo ka mau fa moi. Amen. Mo me hake. Vai ngawe. O fikau ni mo dolu ki ai. Hangi ko ia ko whakaumatu I he lolotonga ni lolotonga whakahoko mai ai kei nanga anga pe moe te pile ai eki I he Ouau sa Kalameniniti Tongatapu pe moe ui me he taki whalamari ai Siasi pe moe tuwha o e mā pe he ki he tātaa ina sia I nau tolo e kau tangata ka mai kau whewhine e toko o fulmawha kau ki ai mona ngahi hoa pia moe whare hono katoa whiwhia lahi ke whamalo ia e kau Faifekau ko nau kau mai I he ahoni ki he Ouau Hilifakinima te vita palo me koulo hapai me kolofo o me whasmaya whiatungi Faifekau manu ka foa tuipolotu me koulo hapai mo fulaha pe foki ki kolonga nofo I Britania pe mo Faifekau tupo tuine au me he whasmaya tungi mo mataika I Tongatapu nofo I Campbell California Amerika lahi ko e tala monu ia mea Oksana tatafu I he ahoni mai ofalahi mai ke mo ngahi fofonga pe mo pore mo inga o e ahoni Ui ki nā tolo I Siasi pe mo conference ki nā maranga I ho fola mo whai e ongo sa Kalameniniti pa e ngā he whataanga I Siasi whakaiwia pake whamawhai pe ke whikawa ki nā tolo ke ngā oe ko Hilifakinima ki nā tolo ki ai tāpua ki kau Faifekau manau ngā hoa ka mahanau ngā family Ia Isu Christ ko alo ka mau wha mui. Amen. O mea kia. Whai ngā oe ko whanau ki mo tolu ki ai. Kei whahoko pe e whawhanga o e sa Kalameniniti Tongatapu I he te pile o e Lotu hangi ko ia I he tau polokalama kalawa ai Ouau Tongatapu hoko tai pia ki he poupou whalau maari e whahoko he tātai ki Faifekau Reverend John Conan Moimoi mai mea ai himi ni mangau hiwang whalumā tolu e lawa tu ia Faifekau sami wela manti sa whanua pepe ki he keresi pastene Siasi e ki mafi mo whaswha whanua Moimoi mai I ho whinangaro ke maranga I ho wholofola ke whai e ongo sa Kalameniniti pa whakaiwia whamawhai ke whikau e ki nā tolu ke ui o whai he Siasi ki he nao mo ui. Tāpua ki kau Faifekau ka maa nau ngā hoa, ka maa nau whanau, nau whamiri. Ke whakatupunu ia, ai laka ngā Faifekau ki he nao mo ui. Ia Isu Christ ko alo, ka mau whakamu ui. Amen. O mea hake, o whai ngā ue, o whanau whikipo tolu ki ai. Whango mai o kei atabe ai te pili o homohe ai o tua ngari koe lava ia ai Ouau sa Kalameniniti Tongatapu koe poupou whalau maari whahoko ia e Faifekau John Conan
whafo ke nau sa kalameniti. I he tuunga malanga. Tandai ki Faifekau John Gonen mo popo whalau maari o aho mahu inga koeni. Tapu moe apio e taihamai hotou Lotu Tonga. Tapu moe potu tapuni. Tapu moe tuia Tonga tupono. Tapu moe quini inanis pa. Tapu moe plins tupo to'o moe fale o haa mohe ofo. Tapu mo katoa ki Epworth. Tapu ki he Palestini mo sekalatale ori Konifelenisi. Tapu ki he Faifekau pule o i wahe funua mo e haa tola eki. Tapu mo e Konifelenisi ka katoa mo i kau whakahoko pehe ki he family katoa. Ka e a tā hoto whatongia kua vae me he Palestini moi Konifelenisi. Whakamole mole. Oko mihino ki a tekamotolu, ko ke o lea whakatonga, ko fuu vai. Ko ia te o whai ai malangani I lea whakapeletania. It was October 1965. 9 other men and I were ordained in Wesley Methodist Church, Melbourne. No women in those days. I remember we assembled at the back of the church and went down the central aisle singing, "Come, Holy Ghost, our souls inspire." I remember the ex-president preached, and I had to pass the vote of thanks. What words he said, I cannot remember. What I tell you today, as newly ordained ministers, you must remember and never forget. I believe it is the most important thing you must live out as Faifekaus. And that is to live just as Jesus did, as servant leaders. Never, never, as a Faifekau, become a boss. Never, as a Faifekau, do anything but be servant leaders. A great American preacher, William Willimon, wrote this: "Many people today want Jesus to be a Lord who comes to exercise power, to rule over things, dominate, set things right by force if necessary. We want a Lord to show us glory and lead us to glory. A Lord who hands out rewards, not responsibilities. A great Santa Claus of a Saviour who gives us what we want." Then, surprise of all surprises, Jesus comes amongst us in an unexpected, shocking,
surprising way. He comes among us as one who was weak and lowly, poor, rejected, one who waits on others at tables, even washing their feet. Surely in all Scripture, says Williman, there is no more shocking picture of the peculiar, surprising nature of Jesus' kingdom than this picture John painted in the 13th chapter of his Gospel. Jesus is a servant who calls others to service. Leslie Brandt, another great Christian writer, wrote this: even though Jesus was filled with the power of God, he never used it for his own glory or for people to give him thanks. He became a servant of men, using his divine power only to heal their hurts and free their spirits and reveal to them the rich inheritance as children of God. As God incarnate, Christ walked upon earth as a man. Even though the experience of torture and death, even through the experience of torture and death, that he might touch human creatures with the love of their Father in heaven. Now, we are assigned to be Christ's incarnate, proclaiming, demonstrating, and communicating God's healing, reconciling love to one another and to his wandering, lonely, lost children everywhere around us. Jesus, our servant King. We who follow him, servants of the servant King, proclaiming, demonstrating, and sharing God's healing, reconciling love to one another and to God's wandering, lonely, lost children around us. I have no alternative but to preach servant leadership with all the passion of which I'm capable. I'm not sure that I do it particularly well as a servant leader in family, in church, or community. But I do know that nothing less does honour to my servant King. I need to work harder, more passionately, at escaping from the leadership models the world provides. It's so easy to be squeezed into the moulds of the world. I'm convinced that there is just one model of leadership for followers of Jesus: servant leadership. Now I'm going to share a story with you that requires some whakatapus. It's from Victor Herman's autobiography. He was imprisoned in Russian prisons in the far east of Russia, which we call the Gulag, for 43 years.
But first of all, he was put in cell 39, a space 2 metres by 3 metres. There was a boarded up window at the far end. Along each wall was a bench where 16 men sat. Closest to the door was a round vat, a round barrel, a parasha, tapamoia, a toilet, emptied every 10 days. Existence in the cell was hell. The stench from the parasha tapamoia was choking. The men were forbidden to talk or move. From dawn to darkness, they were forced to sit silent and motionless. At night, they lay on the stone-cold floor like eggs in a carton. Every centimetre of space was occupied. The slightest movement to relieve an ache could only be bought at another cellmate's expense. After just 24 hours, Victor Herman felt as though he was on the very edge of madness. And he said he doubtless would have gone mad had it not been that he sensed one cellmate was caring for the others, preserving a tiny amount of dignity in what seemed like a nightmare. That cellmate was known as the elder and sat nearest the parasha tapamoia, where the stench was the vilest, and nearest the door, where he was exposed to the senseless slappings and blows of the guards. Every day, the elder did 2 things. He counted out 16 bowls of soup as they came through the feeding hole in the door, to make sure that everyone received a bowl and nothing less and nothing more. He also allowed no one to begin eating until everybody had a bowl. His second task was to give a signal twice in the night for each man to change sleeping positions. That prevented unbearable cramping happening before morning. Herman knew nothing more about the elder than his role in restraining 16 men from erupting into a vicious dogfight for food, space, and air. John Edwards, from whom I've taken this story, commented, "Cell 39 will remain for me a model of Christian service for all time. It tells me that in every situation of life, no matter how plain or grim, there is always a need for a servant leader. But it tells me something more. Only the person who sits next to the parasha, tapamoia, and who is most exposed to the system,
can claim authority to lead and serve. The authority of a servant stands in inverse proportional to his claims for himself. Jesus, servant king. All who follow Jesus, you and the people you will serve, servants of servant King Jesus. We have no option. With Jesus as servant king, we serve as servants of the servant king. Today, you have been ordained as Faifekaus. In the future, you may become Faifekau Paula, Faifekau Se, Talikita, Sekalatali Lahi, maybe Palestine. Whatever you become in the future, either you follow servant King Jesus, or you follow the subtle ways of Satan. You will become either a boss or a servant leader. The choice is yours today. Servants of our servant King Jesus, or allow yourselves at some time in the future to be tricked into treating others as your servants. God grant that today you make the right choice for today and forever. Amen. Lavaya ai popo folau mari. Atau kau kerja ini offer tu, seorang mari mana ni kita tahu tol kotor dia otai ngata. Amen. Ko e lava kakatoia whamafola whangatonu,
ko e Ouau Hilifakinima ke Faifekau Hoko. Ai kau Faifekau e toko ua fulumawha, kau whatahai Konifelenisi Senituli. Ai ko e kakato e ngai whatongi au e honi. I he tataki o ngahi Ouau, whakopea he tangata i ki Sea. Ko e Presidenti o Siasi, Right Honourable, Faifekau tōke tā te vita koloa i a Havea, Popo kia i a Sekretari lahi e Konifelenisi. Faifekau arifureti atiola, pehe ki he Faifekau, Faifekau tōke tā heneri taria i Niu Meitolu, pe mo e hou e ki Faifekau ko nao Popo, pe mo e whitokon aki i he whatongia mamafa e whiawhini. Pe ngahi, koe hoka tuia ki nao tolu, koe toko uafulu mawha, ko lava lei, lava kakato ia hono whakamawhai ki nao tolu. Ki nao hoko, koe kau Faifekau hoko, pe mo whamawhai ki nao whahoko, e ongo sākara me ni ti Tongatapu e ua, ke mo e mawhai ki he ngahi o Ouau kotoa o e Siasi. Whatawangi pena e ongo lei atu, pe mi he whare Fakamanatu Centenary o e Lotu, me Lotu Nuku'alofa. Ai au kia e whiwhia lahi. E hao tolu noa e no sune, ka koe aho tuku e ni o e ono i mahina. Koe sponsor ke Polo Kalamani, koe Popo ia a Oksana Tatafu ke hene ngā whae koe ni. Faifekau te vita palu, me ko ulo hapai, kolofo o mo Moimoi afi a tungi. Faifekau manu ka foa tuipolotu, me ko ulo hapai mo folaha pea mo kolonga. Kau nofo i Pilitania. Pehe foki kia Faifekau tupo tui neau, me Moimoi afi a tungi pehe ki mataika Tongatapu. Nofo i Campbell, California, USA. Talamonu atu a Oksana Tatafu i ahoni. Kia te mo tolu, o whalahi mai ko mou kau mo ngahi fofonga. Hoa ka mai tohanga mo ngahi whare. Mo e pore maho inga i ahoni ki he kawenga mawhasia ko Hilifaki ho mouma. Pepehe foki mo e manatu ofa, a Oksana ki e nekui, ko Faifekau Siasi Palu, o kone tatau mai i he whanonga anga. Whamaloat kia tā maa, o ngona i sia tautai tuipolotu ki Australia, malo tokoni ki he Ouau whamawhola maho ingani, pepe ke ngahi polokalama me he Konifelenisi ko he Centenary. Tawang ke tāpaki mai ko e Oksana Tatafu. O tā maa tuipolotu me o tua mafi, ka koiongo kaunanga tonunga, pea maa ene afio. Pe ai whamalo lahi atu pe me he pure, me kau ngau e Broadcom, FM 87.5 broadcasting. Whamalo kau hoa ngau e whiwhini, kia me sake whahamokioa, pe he kau whaita, aripate kisim. Pe foki ke kau ki he ngau e whetokon aki koe ni he whaita, pe me he radio, pe me live, ai Siasi Uesiliana tātai nā Tonga, ai ko aki, mo e toi ngā o kau Tongatapu mo kau whiwhine. Malawala vai ke o atu whangatonu ai whakamawholani. Te mau ki repahe ki he te pire ilo, pe mo e te niti o e hoa ilo e whiawhini. Pea e toi foki mai e tau whamawhola ki toi whakaongo atu, ai Lotu whalau maarie, Lotu ngau e whalau maarie. I he whiawhinia pe me he Falelotu Fakamanatu Centenary o e Lotu. Ko au whirisonu uwhine anga nofo. Malo apita ho mou mea mai, ka mou mea